Je m'émerveille de découvrir ton corps à la lumière du soleil. Il me renvoie à ce poème éternel, le chant des chants de Salomon. Que tu es belle, ma compagne, que tu es belle. Tes yeux sont des colombes, tes seins sont deux fans jumeaux d'une gazelle qui pèsent parmi les lys. Les contours de tes hanches sont comme des anneaux, œuvres de main d'artiste. Je t'avais rencontré quelques mois après la Révolution et dès le premier regard, l'amour nous avait submergés. Les zombies tenaient de nouveau le haut du pavé, la mort avait repris son cours, mais nous étions hors de portée. Jamais ils ne pourraient nous entraîner avec eux aux enfers. Désormais, nous appartenions à une autre sphère. On continuait de les côtoyer, de partager leur quotidien. Cependant, notre rêve nous élevait au-dessus de leurs cauchemars. Tout notre travail allait consister à le réchauffer, à veiller sur lui, comme on veillait jadis sur le feu. Au-delà de toute référence à une activité de subsistance, nous étions devenus les gardiens du rêve. Que tu es belle, ma compagne, que tu es belle. Je ne me lasse pas de te regarder. C'était la première fois qu'on osait s'exposer ainsi, se montrer nus l'un à l'autre et prendre le risque d'être vus. On ignorait alors que cette aspiration avait touché le plus grand nombre d'entre nous. Loin de la provocation et du comportement infantile qu'on a voulu y voir, il s'agissait d'une revendication essentielle. Par cette attitude, nous exprimions notre désir de changer de peau, d'accomplir une mue, de reconsidérer le corps, le réhabiliter, rompre avec les comportements des générations passées qui n'avaient cessé de le nier, le maltraitant de toutes les façons, corps rompu par le travail, mutilé par la guerre, fustigé par les religions. Quelle force il lui avait fallu pour résister à ce déchaînement, et quelle douceur et quel respect nous allions devoir lui prodiguer pour qu'il retrouve sa sensibilité. Te rappelles-tu ce concert à l'occasion duquel on s'était tous mis nus pour se baigner dans une rivière? Des centaines de jeunes gens, passé le premier moment de trouble, on avait commencé à se regarder. Quel bouleversement, quelle découverte! Jamais on ne s'était vu sous ce rapport-là. Soudain, on réalisait combien notre espèce nous était étrangère, plus mal connue que le monde animal. Puis, on avait osé se toucher, comme on touche une statue, avec le même respect, la même appréhension. Puis on s'était caressé très simplement, sans autre intention que celle de se reconnaître, s'apprivoiser. On passait d'un corps à l'autre, une sorte de danse magique, pas une bacchanale, non, plutôt une ronde enfantine, quelque chose de très doux. Un poème sensuel dans lequel chacun avait sa place, nul n'était oublié. La gêne, la peur, la honte s'étaient tout de suite estompées. Et une immense confiance leur avait succédé. Dans tous les regards, on lisait la bienveillance. Personne ne songeait plus à juger personne. Nous étions tous redevenus les fruits éblouissants de la vie. Moment unique, hors du temps, invraisemblable pour celui qui ne l'a pas vécu, inimaginable. Peut-être la première marque de vraie tendresse pratiquée collectivement par des humains, la matrice de cette maxime qui allait voyager autour du monde. Faites l'amour, pas la guerre, c'est-à-dire aimez-vous, respectez-vous, embrassez-vous. Un écho à l'hymne, à la joie de Schiller et Beethoven, à ce vers qui le conclut. Soyez embrassés, millions d'êtres.